Zultu 11 kha zei chungah dah um? Ha? Lawng chungah um ko lo maw? Bible chungah ka duh tukmi cu Genesis in ka thlam tiangah ti cungah a kal khomi hi Peter le Jesuh lawng an si. Hallelujah. Amen. Thazaang kan duh hna. Nihin ni ah kan ram hi tluk boruak a chiat lio, thisen, mangṭam, kahdohnak, hi tluk thlichia le talek caan a hran lio caan hi ti cung kalnak hnga ding caah caan ṭha bak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Culah cun maw lawng cungah a tomi si lai ci. Lawng chungin ti cung a kalmi pa Peter a zohtu lawng si lai ci. Nangmah bak i thlichia le talek cungah a kalmi rak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A dang cu lawng in an chuah hlan ah khan Peter cu a chuak i ti cungah kal liam cang. Nini ah cheu ka cu nan rawl einak cu buai hmanh nan chuah ta ngam lo. Nan ihnak hmanh nan chuah ta ngam lo. Nan na nuam tuknak nan chuah ta ngam lo cu zeitindah na cungah Bawipa sunparnak langh khawh lai? Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na tuah bal lomi rawlulhnak na thumnak ke rak chuak man Bawipa sunparnak lang ve lai cu. Na tuah mah lan ah mi ni panga lawng hna na thlacammi kha van sauh deuh hmanh, na zumhnak kha van sauh deuh hmanh. Nazi pakhat na van cam hmanh na cungah Bawipa sunparnak a langh lai lo cu. Nitum rawl ulhmi na si ahcun na rawl ulhnak kha van zam deuh hmanh, na hlei ni na van zam hmanh, Bawipa sunparnak na cungah lang lai cu ta. Kannih cu Peter bantuk zultu hlei khat bantukin kan na nuamhnak hmun te kan chuahtak duh lo le thing kan um peng ahcun zei cu me ti na ṭhut peng ahcun zeitin dan ti? Syria Samaria mangṭam lio ah thingnui a zawmi pali nih cun ka zawn kan ṭhut sawh cun kan thi lai. Khua chung kan kir le rawl ei a um lo cu ruangah hitin ma kan ṭhut sawh ko lai tho usih law Syria mi hna riahbuk ah kal usih an ti. An thaw an van kal bangah Bawipa nih ralkap bu thawng tampi thawng a thenter i Syria ralkap vialte an zam dih i ti le rawl an ei lawng si loin mangṭam ah a thi dingmi vialte thawng cu chimtu rawl petu an cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na pawng na kam ka kut tlai law nai nuam tuknak hmun te in chuak ve cang ne an ti. Hi tete man na thih tiang tum ko lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka zo ka zo mi he ka zo u. Ka si ding cang. Mi he na dawt bal lawng te daw hlah, na dawt bal lomi minung zong ka daw cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na dawt bon peng lawng daw hlah. An daw kho lomi minung zong ka dawt i zuam zam cang i na zumhnak hi zam cang. Bawipa nih chuan pe hna seh. Hallelujah. Na zumhnak hi zam. Na ngaihthiam khawh bal ti lomi minung zong kha ngaihthiam i zuam ṭhan. Ani cu ka chawn ti lai lo na timi ka chawn ṭhan. Zam caan si, zam caan si. Ani cu na pe na seh. Hallelujah. Cak ngai lo lai ci. Na khur khur chung lawng te khur chung in chuah caan si cang hi. Peter ca van chuah ciammam an hnu lai pawl. Mah bak ah cun zoh hmanh Peter cu Jesuh zoh ti lo in thil dang dang a van zoh ciammam cu ti chungah pul ko. Mah cun hnulei nih zeitin dah an ti? A sa ṭheo te la lo kan ti lo mah pil cang ke pil cang ke tiah an rak nihsawh cu. Natein Jesuh nih a nehsawh ve lo. Peter, midang ti cungah an kal khawh lo lio caan ah nang cu kaa zawn tiang bak na pha ti cungah na kal kan lawmhpi tuk ti Jesuh nih a lawmhpi. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Dawtmi hna, thlarau ram ah palh hi a ṭha lo nain hi ti ka tuah cun kai palh sual lai, ka thangchia sual lai, ṭih lai ci ralṭha tein kal. Zultu dang nih ha chat an mawhchiat lio ah Jesuh nih a mawhchiat lo a timi cu Peter na zumhnak ah hme hringhran dah ti. Tuah hmanh, Peter zumhnak a hme ko lo maw? Cu a zumhnak a hme te cu Jesuh a van zoh ciammam cu ti cung kalnak ah za tu. Ni ah zumhnak ngan na neih lo zongah an ṭam ci tia te zumhnak na neihmi hi Jesuh na zoh ahcun thil khuaruahhar cang ding ah za tuk. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na innchungkhar thlennak hnga ding caah za, na fanu na fapa damnak hnga ding caah za, hmailei ah taksa pawcawmnak thlarau ram ah siseh an ṭam ci tia te zumhnak na neihmi hi Jesuh hi lawnglawng na zoh ahcun a za tukmi zumhnak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen ti lawng kan hau zum mu tuah. Bawipa nih seh amen ti hna seh. Ti sung cun van kal le Bawipa Jesuh nih cun zeitin dah tuah Peter cu tho tuah a van ti Peter cu a van dawh le an pahnih cun khoika dan kal an pahnih cun lawng cungah an van kal lawng cung an phanh bak ah thlichia le palet vialte dai Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Amen. A chim lai tha te ngai u. Nihin kan ram ah thisen luannak kahdohnak thih le lohnak ram chung mangṭam kahdohnak thlichia le talet a hran lio cuahmah tu nangmah le keimah lei panh in Bawipa Thiang Thlarau ra cuahmah. Cu ahcun lawng chung a ummi si lo, cu Thiang Thlarau a dawngtu si hna usih. Hallelujah! Cu Thiang Thlarau cu inn chungah kan chungkhar cio, kan Khrihfabu, kan ram le kan miphun ah a luhpitu hna si hna usih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ai cu pasal chan ka chuak. Zultu 11 bantuk i ṭhut sawsawh cu ka duh bak lo. Sunsa ding. Bo ah hi nunnak hi voikhat te lawng kan chuak. Hi nunnak voikhat te kan chuah lio ah hin sunsa bak ding. Hawi ei paoh ah ei, hawi nih paoh ah nih, hawi thawh paoh, hawi ṭuan paoh ah ṭuan. Bawipa he a ton lo ma thih tim lai u ci. Pasal chan khat chuak. Kanmah hmang in Bawipa nih khuaruahhar thil pakhat pakhat tel tuah hau. Mi hmang in ai tuah bal lomi thil thar hi kanmah hmang in Bawipa nih a tuah hau. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa Jesuh cu an van sawm le a van lut bak thlachia le talet a dai hi zei na chim ka duh. Nihin ni hi kan innchungkhar, kan Khrihfabu, kan ram ah Bawipa zeitin thlauh caan, sawm caan zeitin hi a biahnihnak fakpi in thazaang pek kan duh hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh.